Asinain a ni le caan tu cu zeitik ah dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo, Mi Fapa zong nih a hngal lo. Pa lawnglawng nih a hngalh tiah Matthai 24 hme 36 nak ah a ṭial. Cun a tangah khan a van peh thluahmah i 24, 35, 33, 34 nak ah kan van rel ṭhanmi cu cu bantukin thil vialte nan hmuh hna tikah a caan cu a nai cang, aa thawk dengmang cang ti kha nan hngalh hna lai. Hihi philh hlah u, hi thil vialte hi atu ah a nung liomi an thih dih hlan tiangah khan a tlung lai i van le vawlei cu a rawk lai. Sihmanhsehlaw ka bia cu a rawk lai lo, tiah khan Matthai 24, 33 in 35 kan khan a rak chim. Hika zawn ah cu thil vialte a timi cu mah kha kan lak ah khan a chim dihmi kha ral a tho lai, li ai hnin lai, mangṭam a tlung lai, dawtnak a zor lai, sualnak a karh lai, hei ti bantuk pawl kha phun tampi a chim. Kha thil vialte kha nihin ah a nung rihmi hna minung an thih dih hlan ah hin kha thil vialte kha a tlung ko lai ee ti. Cu thil a tlun tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kha a nai cang ti kha fiang tein nan hngalh lai ti kha Matthai chungah cun a kan cawnpiakmi cu a si. Chimchiahnak pakhat a chimmi cu Messiah deu an chuak lai ti. Mihlengtu Messiah deu an chuak lai ti. Cucu Matthai 24 a hme pali panga chung khan a ṭial. I ralring u, hohmanh i hlenter hna hlah u. Ka min in mi tampi an hlen hna lai. Messiah ka si an ti lai. Nal profet hlen thiammi thawngṭha chimtu an chuak lai ti kha Jesuh Khrih nih amah a nun lio hrimhrim ah khan a rak dam lio khan a rak chimmi kha kan hmuh. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a chimmi kha nihin ni ah a nungmi an thi dah hrimhrim ah khan an chuak te lai a rak ti. Amah chan hrimhrim ah khan nal profet kan rak chuak cang. Messiah min put khan a rak chuakmi khan an rak hmang cang. Cucaah cun Jesuh Khrih nih ralrinnak a voikhatnak bik ah nan ralrinter ding cu nan hlenter hna lai lo. Hlenthiam profet an chuak lai i keimah Jesuh Khrih kan si an ti lai. Keimah hi mi damtertu, keimah thlacam thiam, keimah hi zawtnak a damtertu tiah an na ti hna lai i an ni hlen hna lai ee. Mah cah cun ahohmanh kan hlenter hna lo. Ralring tein nan um lai ti kha Jesuh Khrih nih a pakhatnak ah khan a kan cahtakmi a si. I Bible thiamsang pawl hna nih an chimmi cu Jesuh Khrih nih a chimmi mihlen thiam a timi hna, nal prophet an timi hna Jesuh Khrih min in a rak rami Messiah a lem, Messiah a tleu kan timi hna cu hi hna pawl hi an si tiah khan Bible thiamsang pawl hna nih an rak timi cu false prophet tiah an rak ti hna i Joseph Smith timi Mormonism timi a rak chuahpitu pa Joseph Smith hi Messiah a deu cu a si tiah an rak ti. Cun Charles T. Russell an ti an rak ti i hi pa hi Jehovah Witness a rak thawktu nihin ni Jehovah Witness kan timi a rak thawktu Charles T. Russell zong hi Messiah a deu a si tiah Bible thiamsang pawl nih Messiah deu kan ti tikah khan nal prophet ti khan zong khan kan thinlung ah khan van um ko si lo. Mi hlen hmangmi, mi a hlengtu, mi zumhnak a tlautertu, a pialtertu ti kha an chim duhmi cu si. Mah lawng si loin Mary Baker Eddy timi pa zong kha Christian Science timi vawlei lei fimthiamnak in le Khrihfa pehtlaihter in khet khan thil tampi a rak tuah khotu Mary Baker Eddy timi pa zong kha Christian Science timi a rak chuahpitu zong kha nal prophet Messiah deu cu a si tiah Bible thiam sang pawl hlanlio kan pale pawl nih an rak chimmi cu si. Cu lawng si loin nihin ni Seventh Day Adventist kan timi hna Sabbath a rak thawktu Ellen G. White zong hi Pathian biatak kha a ping ah a kalpimi a hruaitu a si tiah khan an rak ti. Cu lawng si lo, The Papacy timi Daniel cauk chungah hi Jesuh Khrih a rat ṭhan lai nak a voi hnihnak i part 2 ah ka rak chim te lai i The Papacy Church timi le Greek Western Eastern Greek Church timi kha Rome cozah a rak kuai lio khan an rak i ṭhen i cucu The Papacy Church timi hi Roman Catholic Church hi an rak si. Cu Roman Catholic Church ahcun Papa The Papacy Church timi hi a deu Messiah deu prophet deu cu an si tiah khan zong khan an rak ti. I a donghnak bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hnu ah a chuakmi AD 500 hrawng ah a chuakmi Muhammad timi Islam biaknak a chuakmi ni nih Muslim kan timi vawleicung ah a ṭhawng bikmi Muslim biaknak a rak chuahpitu pa Muhammad zong hi Messiah a deu a si ti kha Bible thiamsang pawl church history i kan pale nih an timi hna cu. cu a si. Cucaah Johan cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pakhatnak khan Johan nih hitin ca a rak kan ṭial piak. Ka fale hna, thlarau a ngei ka ngei ai timi paoh kha zum hna hlah u. Pathian sinin a rami a si maw si lo ti kha nan hlathlai hmasa dih hna lai a ti. Johan nih a thi lai te ca a rak ṭial cangmi ca a rak von kuatmi cakuat a pakhatnak a ngan pali a hme pakhatnak cun zeitin a ti? Ka fale hna, thlarau ka nei a timi paohpaoh kha zum hna hlah u. Cu a neihmi thlarau cu a thur thlarau a si, zei bantuk thlarau dah a si, Pathian sin a rami si maw si lo ti kha fiang tein na hlat lai lai. Zeidah kan hlat lai lai? Cathiang in kan hlat lai lai. Bible in kan hlat lai lai. Bible nih a kan cawnpiak ning a si maw? A chimmi bia hi, a tuahsernak hi, a cawlcangh ning hi, a ṭhut dir ning, a umtu ning vialte hna hi Bible nih a kan cawnpiakmi si maw si lo ti kha nan zoh lai ee a ti. Cucu Johan nih ralrin tuan tein a rak kan pek cang. Cucaah nihin ni ah chim duhmi cu Jesuh Khrih nih ka rat lainak a nainak nikhua ahcun hlenthiam profet Messiah ka min in an chuak lai tiah a rak chimmi vialte kha AD 30 hrawng a rak chimmi vialte kha nihin ni an tling cuahmah cang ti kha pakhatnak ah kan chim ta ka duh. Zumhnak kha an kaltak lai i a ti kha zumhnak kha an kaltak lai ti. Pathian zumhnak kha an kaltak cang ahcun Pathian dawtnak chungah an um ti lo cang ahcun vawlei cung taksa van kar le vawlei kar ah a ummi khuachia thlarau Paul nih Efesa ngan pahnih chungah chimmi van kar le vawlei kar ah a ummi thlarau nih nannih kan uk hna caah thlarau lei thimi nan si a rak ti bantuk khan a thlarau lei ah an thih cang caah hrin ṭhannak nun lawmhnak nun an neih lo cang caah an taksa duhnak an taksa nunnak diriamnak lawng kha an kawl cang caah khan cu zumhnak cu an kaltak cang caah anmah duh poah an tlonlen tikah cun mi kong ceih, mi thangchiat, mi va doh, mi va ral, mi va ngiar, mi va soisel, mi va hnahchuah kha an rian cu si ko. Cucu Bible nih a rak chim cangmi a si. Nal profet an chuak lai, tampi kha an hlen hna lai ti. Zumhnak kha an kaltak cang lai caah khan nal profet kha an chuak lai. Cu nal profet nih cun mi tampi kha an hlen hna lai. Tun deuh ka chim cangmi Messiah deu timi le nal profet hi tampi ai thleidangmi um lo. Galati cakuat chungah fiang tein a chim cang kha. Thawngṭha deu a ti. Kanmah nih kan in chimhmi hna thawngṭha Pathian nih a caan thengte a Fapa cu a pek timi thawngṭha, Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha, kan in chimhmi hna thawngṭha, vawlei misual mi vialte hna khamh ding ah khan Pa duh ning in amah tein a nunnak ai pe tiah Jesuh Khrih nih a thihnak le a thawhṭhannak kongah misual mi hna khamh kan sinak le vawlei mi vialte ca a nunnak a peknak kong kha Paul nih fiang tein thawngṭha a rak kan chimh. Cu nak in thawngṭha dang um ti lo a ti. Sihmanhsehlaw mi tampi nih cun mah kha thawngṭha kha an manh lai i thawngṭha deu kha an chim lai i feeling in, emotion in, pumsa duhnak in, Pathian duhnak le Bible cawnpiak ning kha kaltak in Pathian cawnpiaknak le Bible ning in si loin minung duh zong in bia an chim lai, minung duh zong in an kut an ke an zo lai, minung duh zong in an aw an chuah lai, minung duh zong in minung duhning zulh in caan kha an hmang lai i Khrihfa nu le sining hna kha kaltak in cu minung pumsa duhnak in an kal lai ee a ti. Cucaah kha vialte zong kha nan ralring hna lai. Kha bantuk thawngṭha deuh a chimmi hna cu kanmah kan si zongah vancungmi an si zongah khan hell ram ah tla ko hna seh ti tiang Paul nih cun a rak ti. U le nau hna, nihin kan Khrihfabu zoh tuah hna usih. Nihin ni ah Pathian kan thangṭhatnak zoh tuah hna usih. Nihin ni ah Pathian kan biaknak zoh tuah hna usih. Zeitindah Pathian kan biak? Zeitindah Pathian kan thangṭhat? Kan thangṭhat? Pathian duhning maw pakhatnak kan chiah? Kanmah duhning dah kan cawlcangh? Kanmah serem ning in dah Pathian hi kan biak? Bible cawnpiak ning maw ka kan hlan? Mi nih thu an puanmi, mi nih an chimmi kan ngaihmi, mi nih bia an phuanmi, mi nih program an suaimi ning in dah kan kal ti zong hi tu caan ah hin i check caan a za cang. Bible ning cawnpiaknak ah si ti loin Bible lengah Thiang Thlarau rianṭuannak um kho hei ti in cu a phunphun in mi kha an hlen hna lai, mi kha an tuaiter hna lai, khuaruahhar thil tampi an tuahpiak hna lai ti. Khuaruahhar thil kan tuah lai. A lo tuk ṭungmi a si lomi khuaruahhar thil kan tuah lai. Cucaah biacah pakhat kan duhmi hna cu Satan khuachia cu na zumh deuhdeuh paoh le na ṭih deuhdeuh paoh ahcun khuaruahhar thil an tuahpiak lengmang lai. A tuahmi kha thlarau si ko lai. A chimmi thlarau si ko lai. A kan ti to ning le a cawlcangh ning le a kan thluk ning le a kan thlacam ning le a aw chuah le a cawlcangh le uktu ning zoh tikah hin thlarau cu si ko lai. Cucu Pathian thlarau si le si lo kan hngal tung lo le kan cungah chiatserhnak maw khat ka cu a tung sual lai tiah na ṭih na phan i cu cu khuaruahhar thil lianngan kha na zoh peng i na zei kan ti lai, na ṭih i na duh i na cohlan a si ahcun cu khuachia nih cun mah nak le in a liannganmi, mah nak ngan deuh i khuaruahhar a simi thil kha an tuahpiak peng lai. Na zumh deuhdeuh lai, na ṭih deuhdeuh lai, khuaruahhar thil kha a si lomi kha a tuah deuhdeuh lai. Nangmah zong na khan Pathian thlarau na ruah lai. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau cu kha bantuk a cawlcang lo. Thlarau hi minung nih duh pawn rian fel khawhmi zong a si lo. Thaw bantuk nain midang cungah phu tiah hei chem bantukin thlarau kha thlarau nih an tongh ti bantuk thlarau hi electric power bantuk mi a leih in, mi a thirter in, mi a hnukdoktu zong a si lo. Cucaah khuachia thlarau kha na ṭih deuhdeuh poah cun na cungah khuaruahhar khan tuahpiak deuhdeuh lai. Cucu khuaruahhar ding um lo, khuachia a ziaza kha si ko. Nan pa khuachia thamtham cu a met tein pei a sining te pei mi lihchim mi hrokhrol a si ko cu tiah Johan nih khan Johan a ngan 12 cungah khan Jesuh Khrih nih Johan chungah rak kan chim cang kha. Cucaah cun nihin ni ah khuachia thlennak, thlarau thur thlennak le nal prophet cawnpiaknak hna hi nihin ni ah kan ralrin a hau. Kan Khrihfabu chungah a tam tuk cang kha. Kan Khrihfabu chungah a lut ruangah cang kha. Kan Khrihfabu chungah kan mithmuh kan kut tong a um cang kha. Minung zong ṭih ti loin, Pathian zong zah ti loin, duh paoh i hruk i aih te hna in biakinn chungah Pathian a thangṭhatmi kan tampi hi ṭha tein i tuak tuan hna usih. A nungmi Pathian zong hi kan ṭih kan zah ti lo hi. Kan Khrihfa upa, kan pastor, kan mino upa, kan nu upa, Khrihfabu ai pummi zong ṭihzah ti lo in biakinn chungah mah zalonnak paoh a si in mah duhning paoh in a cawl a cangmi, ai hlok ai saimi, bia a chimmi, ai tengtelemi, Bible ning loin Pathian ṭihzahnak tel ti loin mah nih ruahning, mah nih phuahcopmi, mah duhning kalmi, minung nih duhnak le minung nih uarnak le minung nih duhnak phun in mi feeling, emotion in a kalmi, Pathian a biami, Pathian a thangṭhatmi Khrihfabu nihin ni ah kan ram ah tam tuk cang. Cucaah cun ṭha tein na rak tuah sih. Biakinn khi a thiangmi a si lo nain a thiangmi Pathian, a nungmi Pathian, a liannganmi Pathian biaknak ah kan hmanmi a si caah cucu biakinn thiang tiah kan tinak cu a inn khi a thiang lo, a pulpit khi a thiang lo, a ṭhutdan khi a thiang lo, khi vialte kha an thiang kan tinak si lo. A nungmi Pathian, vancung khua ummi, a lianngan tukmi Pathian kan biaknak hmun a si caah a thiang kan timi si. Cucaah cun ṭihzah a hau, upat a hau. Inn lak ah dawr kan kalnak bantuk menmen si lo, nu paṭhi puai kan zawh bantuk menmen si lo, rawl khuan kan kalnak sawsawh men bantuk si lo, dawr ah kan vahvaihnak sawsawh si lo, lam kan lennak sawsawh bantukin a si lo. Biakinn ah cun Pathian na ṭihzah in upat bantukin na pawngkam ah Pathian a rak thangṭhatmi, a nungmi, a thiangmi, a ṭhawngmi Pathian a rak biami hna zong kha na ṭihzah hna ding, na upat hna ding a si. Tunlai piantharna tam ber Mizoram a kan hrawn hi zirchian tlak a ni em? Zirchian ngam a ni em? A dawl em? Ti hi ngaihtuah ngun a ngai khawp mai. Nu le pa zahna pawh nei chuang lo nula tlangval, thawh hun hre lo, mut hun hre lo, thatchhe si, chawheh si. Tichuan Pathian ka zawt a tichuan min chhang a, tichuan ka zawt a tichuan min chhang a, face to face a inbia ang mai an sawi te, awi suh u! An Pathian hi biakpui ven har, an ta bik a ang. Pathian sin a rami si maw si lo, Pathian thlarau in a rami si maw si lo, Bible bat a si maw si lo ti kha ṭha tein nan dothlat hmasa lengmang hna lai tiah Jesuh Khrih nih bia a kan cah tak cangmi a si. Atu ah ka chim bantuk khan nihin ni ah cu bantuk ruahnak a neimi, nihin ah cu bantuk in thawngṭha a chim cuahmahmi hna, nihin ah cu bantuk in Bawipa a thangṭhat cuahmahmi hna zong khi anmah ah si loin an chunglei nun ah si cang caah khan hi Baibal ca tlintertu kha an si ve ko. Hi Baibal ca tlintertu kha an si ve ko. Mawhchiat awk kan ṭha ve thlu lo. Kha vialte a cawlcangmi, a tuahsermi, Khat le khan Pathian kha zalong tang thlarau um lak poah pei zalon dah um cu tiin Pathian thlarau kha mah duhning pawl in mer, mah duhning pawl fial, mah duhning pawl cawlcanghter i mah diriamnak le mah lawmhnak in a kalmi pawl hna khi an chungah Satan nih cun a tlaih cang hna caah an lungthin cu muihnak in a khat cang i an lungthin kawrongpi cu a lawngmi a si tiah Paul nih a timi kha a si. Cucaah cun anmah kha mawhchiat awk an ṭha lo. An ca thla campiak ding an si. Pathian biatak kha an theih i Johan chung zeitindah ti biatak kha nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu khamhnak kan co lawng a za lo. Pathian biatak hi kan theih a hau. Pathian biatak hi kan hngalh i cu Pathian biatak cu kan theih kan hngalh hnu lawnglawng ah luatnak a kan pek lai. Khamhnak kan co ti sawhsawh in cu thlarau cu biatak cu thawngṭha a thleidan zia kan thiam lo si ahcun kanmah tlaunak a si. Cu kanmah tlaunak lawng si loin nihin ni a cang cuahmah mi Pathian kan biak ning te hna le Pathian kan chawnh ning te hna le Pathian kan thangṭhat ning te hna hi Jesuh Khrih nih a chim chung cangmi nal profet le hlenthiam hna nih an hlenmi hna zumhnak a kaltakmi hna dawtnak a ngei ti lomi hna nekmei hna chuah le mah zawn ruahnak le mah zalonnak le mah duhning paoh in diriamnak a cawlcangmi hna cawlcangh ning a si ti tu kha tuzaan caan zongah a thar tein na van theih ṭhan dingah ka duh.